Тҟәарчал ақалақь аҟны акымкәа-ҩбамкәа аҵлақәа каҳаит. Абжьыуаа рымҩаду аҟны игылоу аҩны аномер 5 акәзар, ахыб абжеиҳа рыԥша ихнахит. Ари аҿаԥхьа игылоу даҽа ҩнык аҟны аԥша иҵнахыз аԥсаҵла абарҵақәа руак иқәҳаит. Иазгәаҭатәуп ари аԥсабаратә цәырҵра иахҟьаны ауааԥсыра рахьтә аӡәгьы машәыр шимыхьыз. Амала аҭаацәарақәак рынхартә ҭыԥқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәхоит. Я дома находилась, было 10:30, сильный ветер был, и смотрю, свет загорелся, и вспыхнуло этот. Я посмотрела, дерево упало, испугались очень. Когда к моей соседке я зашла, у неё уже ёлка лежала на балконе и на окне, на кухонном. На балкон не могли выйти, потому что ужас, что творилось. Летели вот здесь, а вот эти крыши, эти профнастилы. В соседнем доме тоже крышу снесло полностью, почти, почти. И потолок пробило. Ари ахҭыс азы адырра ҟаҵан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь. Аусбарҭа аусзуҩцәеи ақалақьтә усбарҭақәа русзуҩцәеи рымчқәа еилаҵаны, амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥыхра иалагеит. ЖКО, электросеть, аслужбақәа зегьы еицхырааны аҭагылазаашьа арҽеира иаҿуп, Очамчырантәигьы ҩ-отделениак ааит, пожарно-спасательный часть, ҳминистерствантәи аминистргьы ара нас аҭагылазаашьа дахылаԥшуеит, дҳацхраауеит, аиҳабыра Тҟәарчал, зегьы еицхырааны иаалаз агәаҟра риашара ҳаҿуп. Аԥшасра иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа агәаҭаразы Тҟәарчал даҭааит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа. Иара иазгәеиҭеит атәыла ахадара иаарласны ааха зауз аҩны ацхыраара шарҭо. Абри абжьараҿы аԥшасра ари зныкӡам иҟоуижьҭеи абас есымша идыруеит абра, убри аҟынтәи абҩыза нас арыцҳарақәа убри иҟалоит, анцәа иҟынтә машәыр ҟамлеит, ахыбрақәа ҵаҟа иаҳкаҳаз егьи аамҭа шаҟаз ала нас ауаа ирԥырхагамхеит. Аха нас аԥхасҭа рацәаны иҟанаҵеит, аиҳабыра амаҭәахә аиқәыршәара иаҿуп, иахьа уажәы амш зеиԥшрахаз жәбоит, ақәаура агәы иҭоуп иалагеит, убри аҟынтәи ԥсыхәа ахьынӡамоу џьара абри аԥхасҭа иҵегьы иаҳаны ироуаанӡа, нас ахыб ашьақәыргылара азыҳәан амаҭәахә аиқәыршәара иаҿуп, Аҟәантәи иааргоит, уажәы амҩа иқәлахьеит. Иара абри аамҭалатәи акәӡам, иаразнакала ишахәҭоу аҟаҵара азыҳәан асмета иахәҭоу аԥара абри иара аҟынтәи иоужьын, абас иаздырхиеит аҟаҵара, абарҭ ҩымш-хымш рыла иҟаҵаны иалгароуп. Абасала, Тҟәарчал амшцәгьа аԥхасҭа знаҭаз аҩны ахыб ҿыцны иақәҵахоит арҭ амшқәа рыла. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.